ase ekaunti eria ya Nyamira. Abarai b'eserekari ime y'ekaunti ya Nyamira nigo bagendererete gotuma amagomba abo gochia ase enka y'omo-MC bw'ewodi ya Nyamaiya Elijah Osiemo, oyio bono bakagosira obogima bwaye kobwatekana nokobwateranigwa ase omobasokano chinsemo chiria chia Mai Mahiu. Nonya nabo abarai ao bakoragwa n'omo-DCC ase omokonyi bw'omo-county commissioner ase ensemo ya Nyamira South Francis Florence Obunga nigo bono anyare gotoma amagombo ase ekeri bono emeroberio y'okomoenia egendererete buna omorikito korwa ase county ya Nyamira Job Maang'i agotomanyia. Nigo abarai ao ao na abamenyi b'ekaunti ya Nyamira bagenderete korua amagomba abo gochia ase enka ya Nyagosira, oyorenge omoteneneri bw'abange ase ebunge y'ekaunti ya Nyamira, naboigo omo MCA b'ewodi ya Nyamaiya, Elijah Osiemo, oyio obete kagosiria obogima bwaye ase omobasokano bw'epaara. Ekero twaigwa ng'a onyorire accident ende osirire, nabo tore affected sana. Abarai korwa ase egechago ki'oborendi inse y'ekaunti enke ya Nyamira South, ase ewodi ya Nyamaiya ere eyemo yabo, bakorau nomokonyi bw'omokaunti Commissioner Florence Obunga, omo SEC o Nyamaiya Tom Odhiambo, omogambi o West Mugirango Momanyi Livingson, mbara abagambi na abakonyi babo ase okoremia enka ya Nyagosira egotoka ase ensemo y'amarara, ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira. Tuliende, tulionelea tuende tuone familia yake tuongee nao tukiwa na DCC ambaye ndio wamefanya kazi kwa ukaribu sana na DCC. Them. So in Nyamira South we have five wards, uh, Nyamaiya being one of them. Have lost a leader. We also want to say sorry to the people of Nyamira South sub-county because we have lost one of our leaders. We have worked very well with him. In fact, we will remember him for having done a lot of things to us. He was always reachable, approachable, and is somebody you can trust. Ensemo y'omogambi o West Mugirango Livingstone Momanyi nakwanera chingaki chi'omoerio echio basangete nomorai oyio, namagenderero konyora arobeiri gokora ase ateba nigo basiririe omorai bw'eng'encho mono. Amatuko okonyora taraerera ng'a tatoka totarenge nere aria Kenya Industrial Estate twagosorete togatigana. So riria ekero twaigwa ng'a onyorire accident ende osirire, nabo tore affected sana, nabo toroche twarusirie omonto ocha gotokonya, ekiagera konyora obekire omeroberio, oansire egetii nyuma ya igaa, giansire korema orosirie okorire chipara buya iga, amache orosirie oextendire korwa marana gochia maate getari, iga abwate ebirengererio ebiya bia okorosia eward eye. Egwenere lakini Nyasae omonachereire. Ase obwamo mbateba mbare nogoichana okonene ase okomosiria omorai oyio, na gotoma eng'ora yabo gochia ase enka ya nyagosira, na bonsi bakunirwe nogosira kwaye. Nigo ngoteba pole ase abanto ba Nyamaiya ward, korusia omomura ore omoke, ore young and dynamic, we say pole to the family of Thomas Osiemo, poleni sana. Igo nabo tobwate ogokumia sana togotebia efamiri yabo pole, mwaka Thomas Osiemo na omong'ina oye, aba ne eamate yabo yonsi. We are sorry uh, as national government officers. We want to say pole to the people of Nyamaiya ward because they have lost a leader. We also want to say sorry to the people of Nyamira South sub-county because we have lost one of our leaders. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.